saya mohon maaf kemarin jarang upload soalnya lagi sibuk di tugas kuliah. Nah, lalu ini kita mau unboxing dapat paket misterius dari Tangerang. Ini saya beri buat adik saya sopan itu cetan kayaknya 30 karena 4,5 gitu buat perbaiki kaki-kaki. Makanya nanti kita langsung unboxing dulu. Mantap. Nah, ini pakai telur mantap buat manjain si kebo. Udah tidur lama 3 bulanan lebih lur, makanya jarang terabas aku. Waduh, kasihan banget lur. Ini udah ada gantinya, yaitu copotan Telekaelik 230 yang tipe G. Mantap lur. Oke lur, kita langsung unboxing aja. Unboxing biasa ini. Nantikan lur. Ini ada lahar. Langsung kita ganti. Bismillahirrahmanirrahim. Gurih ya. Ya. Jangan pas sakit juga loh. Yang dulu. Nah, ini yang atas loh. Langsung unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Soalnya apa susah kok dari bapak tadi. Gurih. Agak keras lor, soalnya ada apa sih? Ini udah nampak lor. Itu namanya. Lagi seneng kan akal. Oleh lor besok lor. Oleh di tangga ada rame-rame lor. Wadah apaan? Ya, ya, perempu. Ya. Namanya profil ya. Ya. Anjir. Itu PNP bukan Udah PNP. Dari Om Andika teh. Salah dong dia. oh iya. Orang tidak ditulis kena. Wih, dipasang bisa pasang orang.
Itu gue mas. Ayo gue. Anak kayak ganjele itu ganjele gue. Tok nanti sih. Pengen lah ganjele gue. Ganjel kok. Aku pasang-pasang kurang. Jadi gantel. Alhamdulillah lur, udah di unboxing lur. Mantap ki. Set. Tenet 230 yang G. Tapi yang di sini tulisannya SIM 1. Mantap lur. AS37. Set sama as roda. Pokoknya tinggal pasang buat kali 150 lur. Sudah nggak sabar pengen gas. Lur. Mantap. Terima kasih buat Om Andi Kate. Ini lur. Nah, Andi Kate MX, terima kasih. Saya dapat sok dari Om Andi. Mantap lur. Ini udah lama nggak nganu. Lur. Jangan lupa like, comment, dan subscribe lur. Tunggu proses pemasangannya lur, mantap. Mantap kan lur. Jos. Sekian dari saya lur. Apabila ada kesalahan saya mohon maaf lur. Nantikan selanjutnya untuk pemasangan lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.